Ministériu Estranjeiru, diplomata sira no reprezentante nasaun barak mai hametin kooperasaun ho governu da-sia hodi apoiu ba dezenvolvimentu hanesan parte pozitivu ida ne'ebé nasaun ne'e hasoru. Deklarasaun ne'e hato'o husi vise bankada Fretilin hanesan mós bankada opozisaun David Dias Mandati ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu. Tibu, lae, ita labele izola, hanesan bahasa Indonesia ka. Ini kan, tidak ada yang bisa jadi pulau. Nah, portugés dehan ita labele forma ita-nia illa mesak. Ita ema ne'e interaksi ba malu, nasaun interaksi ba malu. Pozitivu tebes. A kestaun oinsá mak ita fó fiar malu nafatin, para ita-nia kooperasaun ne'e la'o ba oin, fó vantajen para ambos os lados, ba dua belah pihak. Ya kan? Ne'e pozitivu, ita labele nega. Nia dehan nasaun barak liuhusi sira-nia diplomata iha Timor-Leste, Ministériu Estranjeiru, inklui reprezentante nasaun, kontinua hametin kooperasaun bilaterál ho Timor, ne'e pozitivu tebes. Hanesan opozisaun haree parte pozitivu tebes, labele nega. Tanba ne'e kooperasaun bilaterál sira-ne'e sei hametin nafatin hodi servisu hamutuk. Guilhermina Franco, STL News.